Nyadi Lagau tu suba baru udah ambis sekula weh. Iya pa tadi lalu nitih ke bala bakih iya. Sida sepenua meh nya tadi gawa ba Kem Balak Ulu Tubau din. Haa nurun meh Lagau tadi ninggal ke menua Serikai datai ba terminal bas Bintulu. Manager kem tadi perlu datai ngambi iya. Lalu bekejang meh seduai tadi ari terminal bas nya nuju ke Tubau kin. Manager enda nanya, Au, nama andi amai keran ka gawa nyaga kem din? Ku iya wai. Aaa Lagau, laban ke maya nya baru ambis sekul enda nemu nama pengawa ka dikereja. Kengka ke bisi nya meh tadi dikereja. Iya lalu nyaut madah ngagai manager nya, Au, ku iya, ulih nadai nadai masalah, ku iya. Au meh ti pia di nguji dulu satu bulan tu. Au enti asai ke di ngam ulih terus ke di. Enti asai di enda ngam aku ulih mindah ke di ngagai endur bukai tauka pengawa bukai. Nyadi pengawa lagau tu ke dasuh manager tu tadi iya nya. Nyadi sekuriti nyaga pagar ba siti jalai siti kem uhh kira ke bisi beberapa jam udah nya tadi seduai ke ngena kereta ke kem kin seduai perlu datai ba kem dok kereja tadi. Datai dia lagau perlu betemu ngan bala bakih kaban sama semenua iya nama gaga meh tadi ke pangan diri begawa sida sebuat ne tadi laban uhh nyamai agi kan ti sama semenua gawa. Ambi bisi orang enggau bekaban bekaling betawing da wai. Nyadi bisi sida serumah nyadi bala sida serumah tadi madah agi ke engka ngedua tiga hari tu engka bedau ulih start kereja dia. Laban di nyaga jalai ba atas din. Enti hari tu ngagi kin kira bisi ngedua jam ke nya meh enti ngenah ila. Ku bala kaban iya wai madah ngagi iya. Aa ninga nya tadi dua jam hari tu kin. Lagau palu ngapu. Apu, nama nya jauh amai nya. Sapa ke enggau aku ba din deh. Siku aku aja nyaga nya din. Unggai aku enti ba kenya. Ku Lagau ai. Enda, anang irau deh. Bisi orang semak nya, bisi rumah panjai orang. Tunga ke atas kiak mit-mit. Nama atas nakut ke dih sema ku jaku dinga uhh kati nama nya manuk sida yang kukuk maya pagi ulih dinga jadi ari nudi ke nyaga nya. Ku bakih iya ninga nya pia tadi oh baru ati lagau lantang ninga nya bisi rumah panjai orang ku iya ko nya ke nya tadi wai. Nyadi ari pagi siti bala bakih nurun gawa iya ke tinggal dia tadi iya meh berintu ke utai au berapi apan nama semua udah sida pulai lemai au sigi lagau sigi udah nyedia ke utai empa datai mani lalu makai kenyang. Aaa pagi siti udah dua hari udah nya baru manager datai baru ngagi endur sida diau tadi. Manager nya madah pagi tu. Tua mupuk kin, aku legi lalu ninggal ke nuan ti nuan start kereja. Aku udah ngatur semua utai nuan ba ofis din tadi. Ku manager nya wai. Nama, lagau palu nyimpan semua barang iya ba bakit hela ne tadi. Ngumpul semua keresa iya udah tembu semua nya tadi. Iya palu nusun semua utai belakang hela nya udah nya tadi baru seduai manager iya berangkat. Ari endur sida bakih nya diau tadi ngelawa endur aaa lagau tu ke ka kereja ke ka dijaga iya. Pengu muas ke bejalai rantau jarai au laban ke berandau enda berasai tudah seduai iya pan lalu datai ga ba endur lagau ke asuh manager iya nyaga ne tadi. Nah igat ditu enu deh nyaga ditu enu deh gawa nya bisi enu deh diau dia. Nyin meda di kuntina nyin din di tinduk lagi. Pia ko manager nya wai. Aa lagau meda endur nya alu belabuh mih tusah ati au meda endur alai ke dasuh manager nya nyaga nya tu wai. Iya lalu nanya manager nya nama bisi api kuntina nya bisi nyapi ditu bos. Ko lagau. Oh nadai nya napi ditu igat. Engka bulan depan ka bisi dipasang ke orang diatu bedau bisi diatu. Ku iya wai. Apu. Baka ni ka aku diau dia petang tegayam ti nadai api? Ku Lagau. Anang takut. Nadai utai ngachau di. Pengawa di senang aja. Pengawa di nulis nombor flat kerita ke mansa tama kitu baru ke pansut ke pulai ke mansang. Nang ira lori, kerita mit, kerita besai semua tulis di nama nombor kerita nya magang-magang. Tu aku sigi sengaja mai lampu ke di laban aku nemu di nadai nyedia lampu kena di dalam kontina nya tu bisi duit ti. Siti engkai du ujung siti engkai du ujung terang meh kontina di malam lagi nya bisi gas da beli ka aku kadi nya betung belakang iya meh nya da bai di. Pia ku manager iya wai nama baru ati senang meda ke bisi lampu da kena iya malam lagi. Udah temu nurun ke semua barang ngangkut dalam kontina, dia manager perlu madah diri empu deka mulai kediri. Pulai manager ne tadi, lagau pan lalu bekemas ke barang, betusun ke barang. Au iya bisi mai gis, bisi mai tung gis ne tadi. Sambil ke dusun ke barang, sambil mandu ai ambi bisi ke dirup iya. Aaa udah nya tadi au mandu mi makai dulu udah nya tadi baru iya bejalai ba luar kontina nya meda utai seberampa rampa menua dia. Nyadi lemai nya lagau tu tadi deka ngiga dini endur mandi nya ke sebengkah iya nadai endur mandi. Memuas gining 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 tadi dia tepeda ke bisi jalai. Ii, Nama nya bisi jalai. Anang-anang nya jalai anu orang mandi. Ku Lagau ai bejaku dalam ati kediri. Iya perlu nurun ari kontina laban atas bukit tu ai nurun ke belakang kin niti jalai ne tadi. Datai ba baruh din dia meda ti bisi pegung. Nai pegung nya tadi pia au engka ditu orang mandi asai ka aku. Ngarap ke nya ok pegung orang rumah panjai nupi ikan meh nya. Ku iya wai. Iya masang semak semak kin tilik iya oh bisi ai dalam nya bisi enu ngawa diri empu manah besai pegung beresi ai dia. Nikal baru iya ngambi sabun uhh kintula pa nama semua kiya iya mandi tadi udah tembu mandi iya lalu pulai. Udah nya au malam iya tumu tinduk laban pegila iya start kerja. Udah temu ngintu diri lagau tadi perlu ngali kediri. Tinduk ba nya tadi. Tang mata nya ngagai ti tinduk. Meda nya pia tadi iya teringat ke bisi mai radio wai. Au radio nya pasang nya ninga YFM malam nya. Laban kengka ke aja pasang nya besai meh radio tadi. Jam meh nya udah pukul 11 malam. Iya ke gali tadi wai. Tekenyit iya tekenyit. Iya tekenyit. Nemu kita nama kebuah tekenyit. Tang ninga munyi serap kaki orang bejalai ari luar kontina iya nya. Pintu depan pintu belakang sigi udah tutup, tutup rapit enda ulih buka. Mina iya aja ulih muka ari dalam. Ninga pia iya pan lalu nyelo radio iya laban deka nentu ka amai kena bunyi utai nya. Udah radio nya di di keti nya di slow ke di tendur ke bunyi ne tadi nadai iya ninga munyi kaki nya. Beri iya inggar baru radio nya bisi baru munyi serap kaki orang bejalai. Nyadi ke sekali tu radio nya lalu padam ke sekali. Maya radio nya dep padam tadi bunyi utai nya nadai didinga iya. Tang iya sigi nemu. Bunyi serap kaki nya sigi amai-amai didinga iya. Aaa bisi setengah jam udah nya tadi, udah utai nya nyun arai bengkeretik agi iya perlu ngambi pichit. Au tenggau iya keluar puka iya pintu keluar tisi sepiak kiba sepiak ketina kanan ke belakang nadai agi meda bekau indik kaki engka kan enti orang bejalai kan bisi rumput kena rebah da wai nadai agi meda rumput peda iya tanah nadai agi bekau kaki orang. Eii enda patut enti bisi bunyi kaki orang tentu bisi bekau kaki ditu. Nama tu nadai. Kuli keti menya ku lagau ai. Muas tadi iya perlu pulai baru ke dalam kontina lalu ngunchi pintu tadi. Nama kebuah laban bulu pegu iya nyunyur ku. Macam meh pikir nya tadi belaba ke utai ke enda manah utai ke bukai. Ambi iya duku. Engkah baruh panggal iya, iya perlu tinduk. Ambi kena remban ku ati iya. Pagi nya iya start kereja baka ngelama tu kereta mansa tulis iya, kereta ke tindem nya lori mansa tulis iya. Mansa siti Hilux weh. Pulai ari Bintulu. Apu bisi dek tripik gat ku aya nya weh. Au aya. Ditu mah aku dasuh orang nyaga ditu. Pia nama lama ne udah gawa ditu igat ku aya nya. Uhh nadai nya lama daya baru start gawa mah aku sehari tu. Kemari aku tu datai ditu. Ku lagau ai. Au manah meh nya igat. Bah. Neh, ari ni deh tadi daya ka kini ke ditu deh? Ku tanya uhh lagau baru. Uhh ari Bintulu bisi ke cuti ke dua tiga hari tu nya mah ku pulai ke menua kami ke ujung kia. Ku aya nya. Bah pupuk alo ku igat ngai ku nya laun datai din lagi ngai ke hari jai. Ku aya nya wai. Au ligau perlu ngauk ke iya aya perlu mupuk nemu kereta iya perlu tulis. Peda enda lama da nya bala bakih iya ke sama menua enggau tadi mansa iya ga nurun kereja baruh kin nyukat kayu. Udah nya tadi mansa ga manager iya. Manager iya nyapa ari dalam kereta bisi tulis nombor kereta nombor flat ku manager iya uhh lagau lalu madah bisi. Meda pia tadi manager perlu neruska pejalai iya. Lemai nya mangsa baru ga bala bakih ke sama semenua nya pulai gawa nyukat kayu tadi ngetu sida iya wai. Nya ngetu ne tadi berandau apa nama semua meh ba pondok nya tadi. Berani gede kediri ditu ku bala nundi iya wai. Nyadi ne berani iya kita nyenggai nganjung aku pulai hari ringin kitu ka penda ditu mah aku diau kediri diri ditu. Pia ko Lagau nyaut bala bakih iya. Nyadi Lagau tu tadi ke batang bendar ka nusi ke ngagai sida iya. Iya bisi ninga munyi serap kaki orang bejalai mansa ari luar kontena iya ku anak ati iya. Tang enda kempang madah nangi ke bala bakih nusi utai macam-macam lagi ngujung ke nyu takut diau dia lagi. Enda meh madah tadi tu ai. Enda lama da nya bala bakih perlu menyau mulai kediri. Peda enda lama da nya manager iya mansa baru ga pulai. Lagau tu nya aku ngemai ke dih ukui siku beri orang rumah panjai ne tadi. Ami bisi enggau dih ditu ku manager wai. Amun enda pia tadi gaga mah lagau nya bisi ukui enggau iya belaya enggau iya berandau bejaku penama semua da nya tadi manager perlu pulai. Ukui enda tanchang iya laban ke jinak. Lemai nya iya mandi baru ngagai pegong kin. Tembu iya mandi apan nama semua sebedau iya ka pulai mulai kediri dia iya tak nyium utai bau rengut wai. Malih ali bau rengut ne tadi dibai ribut. Penatai bau rengut ne tadi tunga ari sepiak kanan. Seninjik bendar laban iya baru tembu mandi. Ti bedau mandi engka tenda mandi ku ati iya ti. Iya perlu beguai nyingkang kaki iya. Bulu pegu sigi nyeregu laban utai nya nyau ngenyit bau wangi dia tadi. Bau rengut meh ku kitai ke mai ku kitai Iban. Malam nya udah iya makai gali penema semua ukui pen diberi makai iya perlu ngali kediri sambil ninga radio. Benung gali ka lelap tudah mata lagau tadi tak baru ka lelap dia meh tak ninga ukui iya lalu nyala di luar nyin nyala ngai badu badu wai sekejap nyala ke ulu sekejap nyala ke ili sekejap nya mua din sekejap nya belakang kuntina dia alai iya nyala tadi. Nama sereta sala ke dinya engkalan ku iya. Ari dalam nya mutap kediri. Ti jelu gagai tangkap baik kitu ami bisi ke lauk tua. Enda gedi nya beluk ke sadin diberi aku. Ku iya. Enti nya antu buru ami kena ngachau tua. Ku Laga wai jaku enggau ukui iya. Makin lama salak ukui nya makin lain. Makin lama makin tendur makin lama makin tendur. Ya tadi ukui nya lalu nekus. Au lu nadai pemunyi agi. Ukui nya didinga iya tang ngeramak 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 pintu kontena iya baka ke takut ku ketai. Meda jepit tadi lagau perlu madam ke radio iya, iya perlu duduk. Duku sigi dah sintak laban iya nemu engka bisi utai ke enda manah. Aaa enda lama udah nya tadi kira ke bisi seminit baka nya ukui nya majak ngeramak pintu iya dia iya tak ninga ari seberai nyin au betakah antara ke jalai besai nya wai seberai nyin bisi bukit iya tak bisi ninga bunyi inu antu wai ketawa sentai ngelai wai dibai angin nya. Au dipuput ka angin seranyat ngagi kontina iya kia didinga iya. Oh ninga ne tadi apu salah meh utai tu patut mukui ku nya ne tadi nyu nyalak ngai badu badu nyu takut. Iya perlu nekis ke gis iya nunu ujung besi ne tadi iya ujung duku iya. Dia meh maya ujung duku iya nyudah mirah peda iya, iya perlu pansut lalu nyilak ke pintu ne tadi ukui perlu tama. Duku iya perlu diujak ke tanah tadi udah nya tadi ukui ne tadi eh pintu iya perlu tutup iya baru. Ukui sigi udah ngali kediri weh din semak peninduk uhh lagau ne tadi. Lagau perlu ngenuduk kediri au radio da padam ke iya. Nyadi bisi di siti lubang au engka enda nemu lubang kena paku apan nama semua tu ai. Ari lubang nya ulih meda bukit sepiak kin. Tang kat Melagau tadi nilik ari lubang nya deka nentuka bunyi utai nya. Sereta iya nilik lubang nya dia iya meda bukit seberai nyin wai. Ari nyin penatai bunyi indu ketawa tadi nyung kakak apan nama semua. Iya bisi meda indu terebai ngena baju burak. Jayar kiba terebai kanan terebai kiba sambil ketawa sentai ngelai ba atas bukit diin. Apu salah tu parai mah aku tu legi nempa antu nya tundi antu nya. Enti ukui engkalan ku takut aku nyebut sebut agi mati mah aku tu legi deh dah umur aku tu agi biak agi bujang bedau bebini baru 18 taun. Kasih meh ida api indai aku enda nemu aku parai lagi. Ku iya bejaku mutap kediri utai nya dipeda iya terebai mansang agi iya kiya wai tena laju begadai gadai gadai utai nya bejalai ai terebai ke kiya tu wai. Bunyi nya tadi sambil ketawa sambil nyabak sentai ngelai ngingar au ngelama ingar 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 laban semak. Aaa meda nya pia tadi lagau palu teduduk wai mulai kediri agi tilam nya tadi. Iya nyungah sabar sabar au tak nyabak meh nya nyabak sebana ke ati diri mati apa nama semua nadai daya agi ngidup kediri ku iya dah ke baru start gawa dah baru bepun kereja lalu tundi utai baka tu ku iya mati mati meh nadai nemu ngelari kediri kereta nadai kena ngelari kediri orang nadai ke mansa ku ati iya dua ai. Enggau sabar sabar lagau tu tadi au nyu bejaku minta tulung niang aki aku udah mati au minta sah ke iya. Ngai di nulung aku dua tiga kali sekali tu kali nulung aku ku iya nganu aki nya wai niang aki ne tadi. Isa ke di udah parai nadai ga apai indai bala madi ke tai ulih datai ngasah aku di aja meh deka arap aku niang aki. Aku nemu ne udah mati aku nemu ne ulih ninga utai ku aku. Ku iya mayuh aja macam jaku nya tadi minta tulung niang aki ku udah mati kitai nemu pama utai takut tadi nadai nemu utai bukai agi tak sengapa utai meh sebut nya. Asal meh idup ku ati enta deh duai. Aaa dia meh enda lama udah nya bunyi antu nya makin lama makin mit makin lama makin jauh. Dia iya tan ngenyit meda lubang nurin nilik ke seberai kin tadi wai baka ke bisi tetengau orang ngena picit. Iya perlu beruman angkat. Engka bala sida serumah panjai tunga ke baruh kin bisi datai ngesah iya. Au ku ati iya. Angkat iya tadi lalu nilik ari lubang nya peda iya bukit seberai nyin baka ke benung panchar bulan terang ke dik wai nyadi indu nya nadai dipeda iya agi. Au tilik iya bendar ngiga indu ke terebai nadai dipeda iya agi bunyi pun nadai agi tang bukit ne tadi nyu terang bebendang baka ke dipanchar bulan. Iya berasai senang ati mimit iya meda indu nya nadai. Udah nya tadi iya perlu ngali kediri. Ukui nadai munyi engkilung iku takut. Au tinduk enggau ti takut nya meh tudah ligau tadi tu ai. Mih aku tinduk lagi enti ulih antu nadai ku enggau meh, ku iya wai. Tinduk malam nya dini hari dalam. Nemu kita reti dini hari dalam tu. Dini hari dalam tu reti iya pukul 3 tauka pukul 4 pagi tauka pukul 2 pagi. Pia ku reti ne tadi. Iya ligau ne tadi bisi kenyap bemimpi betemu ngunding aki iya dalam mimpi iya. Igat igat nasib aku sempat atai. Nasib gedi sempat ngangau ka aku. Ti dilubah ngangau ka aku engka ta enggau aku ditu meh di igat. Tang nasib dih manah amai bedau maya dih begulai enggau aki dih ditu. Aku ninga sebana sampi nuan ngangau ka aku minta tulung nuan nya meh aku datai. Nya meh aku sengaja muru indu antu nya tadi awak kena ngachau nuan. Keni ka asai dih igat. Ti asai dih ulih gawa ditu pajak ke. Ti asai enda ulih tau pulai deh pegila. Engka te agi bisi utai bukai deka ngachau dek lebih ga rindu antu nya. Ku aki iya wai. Ninga nyepek tadi iga perlu dani. Dani enda berasai au ari da tawas pukul 6. Baka selama tadi iya perlu ngemas-ngemas utai udah nya tadi ukui tadi pansut ari nya udah apa nama semua. Nyadi ligau tu tadi bisi mai beledi. Au nya ke sauk ke ai ari pegung tadi wai iya masu mua masu ngeli pa nama semua. Udah nya pukul tujuh iya start gawa duduk ba pondok dia tadi. Nyadi kerita keterubah mansa pagi nya dipeda iya aya ke ari Bintulu. Au mansa madah diri empu deka pulai ke Bintulu kin udah abis cuti ku iya. Kini deh aya ku Ligau ai. Emm udah abis cuti aku igat. Pegila start gawa aku Bintulu din. Ko ko aya nya wai. Au enti dik ke Bintulu aya ulih aku enggau dik nepan dik aku deka pulai tu. Natan aku nyaga ditu aya. Enti dik deka mai aku legi meh aku nusi ke dik nama kebuah aku nyau ngenyit ka pulai tu. Ku Ligau, iya ne tadi berupai amai mua iya kesal sereta takut wai. Meda nya pia tadi aya nadai beleman. Nai ti dik ka pulai ke Bintulu kin aram meh kemas barang dik aku mai dik kin aku nganjung dik. Ku aya nya wai ninga pia tadi Ligau lalu berumban. Bekemas beradu ke barang aya tadi nulung ngangkat tung gis au nulung mai tu nulung mai nya engkah bebunit meh ila dua iya perlu nyau mupuk. Nyadi ukui ne tadi dibai iya diberi ngagi aya nya laban aya nya diau Bintulu nadai ukui ka agi nepi ukui kasih ke ukui nadai ne ngintu duai. Serantau jalai ari kem nya pulai ngagi Bintulu Ligau nusi ke nama utai ke ngachau iya malam tadi. Nemu maya nya udah tusi keligau. Aya madah baka tu. Emm enda nemu madah ke di aku igat. Sebulan nyentuk ngelima ngenam kali orang betukar-tukar gawa ba dia. Kada enda baka ditu nadai nakal da kachau utai nyedia. Nadai berani digawa utai baka nya. Nyawa lebih penting agi igat. Ku aya nya weh. Nya maya aku temutus ati deka pulai enggai aku nyaga utai nya dia nentu alah nya dia. Sekali dua ulih meh aku selamat kena ngaki aku. Ti pekila rusak agi utai nya ngachau kada aku ulih selamat deh manah aku mulai kediri. Ku Ligah wai. Igat selabuh tu udah becerita aku madah ngagai ti. Bukit seberai nyin ke dipeda di indu antu kemari nya amai bisi iya indu antu nya igan. Kami serumah nyu bansu nya mah kami suba takut mah kami diatu nadai kami takut agi nyu teleba meda utai nya. Indu indun nya suba ngandung. Nyadi iya suba bisi gila enggau kami serumah din orang bujang. Udah nya ngandung tadi laki iya pangan ne tadi lalu lari. Au tang ukai pulai ke rumah panjai kia nyu pulai ke Bintulu nyu niki ke atas sikit Kuching Sibu enda nemu dini endur diatu. Dia indu indu nya suba muai diri ari atas bukit nudi ke nyaga nya lalu bebelat ke baruh kin. Iya meh nya ke dipeda di ke sengachau di meh malam nya. Ku aya nya wai. Ligau enda munyi patung getar-getar sema ku jaku wai iya nya kesal. Apu nasib enda aku pulai enggau dik aya. Ti malam tu aku dia kada enda abih mati aku tu kerja ke indu nya. Ku Ligau aya tuchum aja ketawa. Aaa aya lalu nganyung ku agi ti simbas da aya. Aku ka meli uhh tiket ami ke pulai serikai lagi. Ku iya, aya nyaut ngauk aja datai ba tesin bas. Aya ngasuh ligau nganti sekejap deh nganti ditu dulu igat aku pansut enda lama. Ku aya nya ninga pia tadi nganti dia meh ligau ne tadi. Datai aya ne tadi peda datai nyua ke tiket ngagai ligau. Nyah tu igat. Aku udah meli ke dik tiket. Dik nibuh mayar aku nibuh meli tiket dik aku nemu dik baru gawa. Tu tiket dik. Pukul 11 legi bas dik berengkah bejalai. Tu ai, tu ruti, tu utai panggang-panggang beli ku ke nuan igat ke dempa nuan dalam bas. Ku aya nya wai. Apu aya, kiruh amai nuan meli ka aku utai tu. Bisi mah aku tu ditu duit mimit au kena ungkup kena chukup meli tambang aja. Ngiruh amai ku kedi aya bekeni ka aku ka mayar di pulai baru. Enda aku nemu ngiga di pegila lusa ti aku tengkah Bintulu tu. Ku Ligau ai. Eeh. Nibuh ngira utai pia, nibuh ngira utai kia pen digat aku tu nulung dik kasih ke dik. Sinu ke deh. Ngagai nya ngawa deh. Nya nganti ba stesen dia deh. Anang laun deh ngagai ketinggal bas lagi. Aku teka mupuk ke atas kin laban kalu ka start kerja lagi lemai lagi. Ku aya nya wai. Au nama deh gaga mati lagau ne tadi wai. Au laban iya ne tadi ulih pulai. Iya ne sigi ngagai gawa bedin agi. Aya perlu mupuk ligau nganti bas chukup jam ligau perlu pulai. Bemacham-macham kisah wai. Au nyadi sekuriti ditu nyadi sekuriti dia. Dijangka aku semua sekuriti ke udah gawa nyadi sekuriti sigi bisi pengalaman kediri empu dikachau tu dikachau nya nadai dikachau utai pan bisi mega. Semina sida iya aja nemu bekeni asai nya. Ulih kita bayangkan wai bekeni asai nya. Nya hahaha aku suba kala mansut siti cherita nya ga sekuriti kena kachau antu maya malam. Tuai iya aya inya suba becherita nya nyaga uhh sepital bendar deh kena kachau utai uji kita ninga nya bisi giga kita ba channel Panglima Libau. Baka nya mega uhh lagau tu tadi nyaga ba kem nya enda datai sehari enda datai dua tiga hari lalu pulai baru. Bisa amat angat tempat nya neh wai. Au jangka jangka aku kita bala sekuriti nya tentu kita bisi pengalaman baka tu. Au ti kita nemu nulis au uji tulis kita manah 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 atur kita jalai cherita tusun ayat udah tembu kirum ngagai aku ah. Ditu aku nusi ke kitai. Bekunsi jerita meh tadi nama lalai ke nuan. Alai dek nyaga lalai nama menua lalai. Au ulih kalih ngagi nama bukai nama samaran meh nya tadi. Kitai tuju tuju tu tadi bekunsi jerita pangan diri aku ninga jerita dik, dik ninga jerita iya, aku bekunsi jerita pengalaman dik baka nya tadi tu ai. Nyadi utai tu tadi enda nemu amai ambis bepusin pusin pusin bekunsi cherita enggau pangan diri. Nyadi kita bisi cherita, kita nemu ngar kita nulis tang kita enda nemu nusi. Anang irau, aku bisi nusi ke kita. Nya alai aku muka peluang baruh description tu legi bisi nombor telefon aku ambi aja whatsapp aku madah kediri. Tuan Raja, aku bisi cherita deka dikunsi enggau nuan. Send ngagai aku. Kenya iya au. Aku enda muka peluang agi semua rayat uhh Sarawak enda ngira dini dini endur kita, kita bisi cerita kunsi ka enggau aku. Aku nusi ka kitai. Ok anang irau sekali. Nya ja cerita kitai ke sekali tu terima kasih madik kitai. Madik kitai tu suba kala nusi cerita siti. Sebedau cerita tu cerita senera ngundang senera indai iya ngundang. Nya cerita iya terubah suba tu cerita kedua iya tu. Aaa terima kasih madik dah pengungsi ku cerita nuan. Pia mega terima kasih ngagai bala kita ke udah ninga cerita tu. Terima kasih wai udah ninga ari pun sampai ambis nya rindu kita ninga neh. Ila kitai bekongsi cerita baru au. Nyajar aku nya bujang ari Pengol Libau nya bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua semampai nyukung channel Pengol Libau TV nyajar aku. Bye bye.